Sean Fahela on Moontery Vile. Sa scoil tá mí ar an bhód le 5 bhliain anuas. Mistócha tá Kinia tar éis tionchar olmhór tócha immert ar cúsaí teicneíochta sa scoil, agus is tócha bín na scoláirí ag caint fé agus bín siad sásta páirt lecha sa gníomhaigtí atá ar bhain sa scoil. Bhfuil is tócha ó thaobh na gaige de tucha sé deis dómh is tócha labhart le scoláirí eile timpeall le tír atá ag lecha páirt in rudí cosúla sin agus is deis cainte dómh cumá cain as gaige I scoláirí ó scoilna eile cumá agus ó thaobh na teicneíochta de is tócha bín sais feasacht acu ar cuasaí teicneíochta atá sais ag athhrú an tamar fad. Is mis an Stefánus Ullaháin, tá mé ag múna an seo gláiste téalaigh Shuibhne fed deithníon anuas agus beidir 5 bhliain sicáta fuair mé léach an lasprí vide faoi cuas a bhí ar siúil in san Republic of Works is I Gorky. Tríman na Gaeilge agus dúirt sé ar féidir leis dulm. Chuig mé ann rinne mé ní raibh ólas ar bithe gom faoi an faoi Camera Ireland ag an ann. Chuig mé ann rinne mé an sult as an cuas a bhí ann. Taobh mut in den teic féile níos tá mí ag déanamh stim le chalíní le ná san stim capan sin in enimir agus tá mí ag úsáid an microbit agus an códáil agus tá mí ag úsáid na scileanna agus na trealamh a fuair an Kinia chun é a chur bhaim chur siúil sa scoil. So agus tá sin an tábhacht dus na chalíní mar féidir le cúpla pointí breise áil don áteist leis sin. Anis tá mí de bog a raibh go dtí an céad comórtas eile agus an céad túnscoil eile agus tá cúpla dátaí a gom tá siad ag déanamh an H2G2 cars na hydrogen cars a lumsa I gám lón agus tá siad ag déanamh níl le seo an car agus ar féidir I dhéanamh so gan an troir go freisin agus tá siad ag déanamh gan fáib agus sin rud dus na dátaí chun na scileanna féin agus a hólas féin a féosú. Agus leis sin freisin tá mí ag déanamh túnscoil amháin eile leis na gcuéireann, so turban gcué tá mí ag déanamh chun na dátaí ag déanamh sin inis. Tá cúig leathanach san app seo, chuir aon focail isteach sa bosca seo agus tagann an réim amach sa bosca eile. Chruthigh muid an app mar déanam iad rapáil agus ní raibh aon app ar fáil as Gaeilge. Rinne mar an app dar bannam réim chun bearna seo a lína. Is mé sé táine dáirtí tá mé cúideag tá mé macánaí cnocnína. Is mé sé Jet Sweeney, tá mé séideag, is mé sé cánaí in apníní. Dúsáidir mar aimid rudaí ón teach agus caiar an ific. So fuair mar an scolar thumlan an taithí agus an sult as an comórtas agus an trealamh agus geachfuil a chur bhaim ag Kinia an seo sa scoil agus tá an bhuamar glór rudaí leis sa insan na comórtas agus tugann sé an féin buín den na dátaí agus an scoil ar thumlan agus leis an ar Gaelscoil óga freisin tugann sé an féin bhuín dúing agus dus na dátaí agus dun an Gaeilge freisin insan scoil. Fan go bheici muid go dé mar go raibh an scoil ag teach féile sa Foundry a Google lena gcuid iiritis sna gradam crothaíach.